Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Jojo. Ditoy lang programa tayo, alagip ti napalabas. Anya ti rumbang nga ramida, Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Iti kasta, daras ko malipatan ni Jojo. Saan mo ko mga ipalubos nga gladladingit aklatan? Ni Jojo ti rason anak kabangon na iti panagladladingit ko iti damo ngayat ko. Nga, pagladingit anak matlagayam. Nagsakit. Ngamdas kan nga aklo na kunti amin. Katlipatag matan ni Jojo. Ita tanalpasan ti kasaryaw. Sa dino nga iti pagnaidan yaw. Sa dino pa'y kumangay, nanang. Kat iti balay ko ha. Alangan mo't nga dito'y balay yo. Ha? Ay, umukidi Ay, nagdamag aklang, may tanak ko. Sana narumba nga damagan nyo pa'y dayta, nanang. Adamat siguro panunot yo? Alangan mo't nga dito'y balay yo, ti pagnaidan mi. Kat nakabasbasit. Hay, tsak lakit di makagaraw dito'y. Matayak no siyak ti agnaid dito'y balay yo. Ha? Sa nabali nanang. Taka na yung nagtumot yung may pumasyal dito balay? Depende dayta, no palubusan ka, Jojo. Ah, Ha? Na, anya ti kaya mo asawan si Lane anak ko. Ada kayon, no anya ti panagawat yu iti impakak nanang. Ha? Ola, alaam amin na nakagawaam, Jojo. Agawit ka ni balay ko. Kunaklakit din no isurot na ti asawam a makipagnaid ijay balay na agam sa amugayam anak ko. ano sa inyo lahat ng tagmay-may sa dito balay tayo, nanang? Sa nabali? Taka na yun kayo mo't nga may sarungkaran. Mala ti napatag baknang tinasawam. Sumaya mo siguro ti biyag mo anak ko. Nanang, Agam apay no kasaritam ti asawam. Ta umayak mo't makipagnaid ijay balay na anak ko. ha? Ay, mabayin na mo't kinisilin, nana. Amuyo mo't nga iso timang pakpakan kanyak. Iso amin tagas-gasto si balay. Kasta aya. O nanang, iso pasensya kayo pa ilang nga. Sa nabali? Taka na yun kayo mo't apasyaran dito. Kastam ka dilatan anak ka. Kalayon anaunag ti pampanunutan. Diyak mo, tata. Ngam, apay nga tamarigata na ka makalipat. Anak, pangaasin talipati mo ni Jojo. Siguro, nakaragragsak itay ti sidong ti asawa na. Ay na, saan man gamin adagita ti pampanunutan? Uray diyak kayat apanunutan, tatang. Ngam isulat tamat ti sumrak iti panunot ko. Diyak maliklikan na panunutan ni Jojo, tatang. Rumbang na lang alipata mo ni Jojo, anak. Iliw-liwag mo tinapasama king ka. San nasaya at ani Jojo latan ti pampanunutan? Tatang, Kinasaya at agbirok kay ti pagbisyam. Iti kasta, saan nga isot ti pampanunutan? Makapadakis king katikasta anak ka. Awan tinasayat nga ipaay ti kanayon apa nagpampanunod mo.
Aisel, kumusta ka? Okay aklang, Mat Ramil. Kumusta ka mo tanti panagayat nga idartarira ko ken ka? Makatawanan nga gar-arama ken ka. Kwa, Ramil. Di mo ibaga. Ani pa ilang Jojo tilinaon tapuso maging gayta. Awanan ti mariknak a panagayat ka ni Jojo. Aisel, Ngamin, si kaitan ti ay ayatag. ha? Agpaiso Aisel? Wan, Ramil. Agayatak matunkan ka. Ay na, agyaman na Aisel. Kamaudyanan na. Nasumpadan mo't lang tinabayagan ng ikarkararag ko. Oh, ikarig, di kan tupaldaangan Aisel. Sapay lang ko, ma. Tasaan mo nga ramidan kanyak tinaramid ni Jojo. Santo Pulos Aisel, ikarig day tayo tibatok ka langit. Anya nga tanong kalaysatan. Sigurado ka, Ramil? Wen, awanin ti rason. Tapno ibayag tapay. At datan ito umno nga edad. Isungag kalaysatan Aisel. Iti kasta, makabukal tamutan iti pamilyata. Ay na, kablaawan kayo anak ko. Agyaman kami tatang. Agyaman kami, tatang. Ay, sabay ko ma, tanaragsak ti panagdinayo nga gasawa. Ramil manok, si kanti makamoy tanak ko ha. Sabay lang kumatayatam itinapod nun ni Aisel. Itatanalpasan ti kasarta Aisel. Sa dino nga iti kahit mo apagyananta. Diyak kaya't apanawan ni tatang Ramil. Numabalin, dito'y talata ko mabalay nga agnaan. Kaasimat ngamin ni tatang no panawan tang agmaymay sa dito'y. Katuan na, awan parikot iti dayta kanyak. Sikat ti matungpal Aisel. Agyaman na ka, tao manugot ka iti kayat ko. Kasta ti panagayat ko ken ka Aisel. Uray dito'y tan nga agtalon. Nalawa mo ti sanik ko ni tata. Sana paikit din nakabaulan amulaan amin ti dagana. Datan ati mangmula. Ay katuan na. Kahit kung agtarakan iti agduduma adingwen. Katwan adakan ka day talakay. Uray syakmat. Kaya't kumatiag tarakan iti baboy. Wala. Pag tinulungan ta bakit? Iti kasta, rumang ay ti biyag ta. Kastoy ka dilat ng tibiyag ta, Jojo? Ne, anya ti kat masawan Celine. Awan ka ti plano nga biro kiti trabaho? Ay kwa Celine, pasensya ka na. Nga mawang magamin nalpas ko ako rusaw. Isa marigata na kagbiro kiti trabaho. Iso kinayat na. Gaputaan mom abak na nga. Kasta ka di? Ha, ne. Anya ka din day tangay bagbaga. Put na mo, saan ka di? Ngam ti kinagpaiso na. Ni pailaeng Aisel ti adda di ta pusom. Sana puno na ita, Celine. Agasawa ta lang harudan. Sikat ay atak. Saan ka na makapaglibak? Iso a pinili na. Gaputabak na nga. Saan? Celine, sana puno na ita. Ay nasan ka nga glibak, Jojo? Dinak man nalilawan. Sa anak amaag. Saan asyak tiluklukwam, Jojo? Kalpasan tinasurok ang makatawan. Nakiasawa maggayam na Aisel. Yung damag ko, ang naragsak da itinakiasawaan na. Manalon ka naman lang ang asawa na. Yung naanos ka naman nagagat. Ibagpay na Aisel. Tanaragsak itinakiasawaan na. Yung siyak. Sa anak ka naragsak. Dahil siguro tidosak. Gapo iti panangikulasay ko kina Aisel. Agpababawi ak. Yung naladawan ti amin. Jojo, pinapanaw kong ti katulong. Awan mo't lang aramidem dito'y balay. Iswa, sika lang ang timang trabaho iti amin na trabaho dito'y balay. Tapno adamot maitulong mo kanya. Saan kat atapapakpakan kalatan kanya.
Magsakit mo tindi kasta pa nagsasaong kanyak silin. Pudno mo, saan ka di? Isasan ka kumamasaksakitan, taday tat kinapudno. Sige, may sutik ko lang. Siya akong di mangarami diti amin na matrabaho diti balay. Iti kasta, awan mo't maibagbagam kanyak. Kasta ha? Tapno adamot serbim. Di ko nam siguro. Agbalin ka adon, no siya, ti maasawan. Anya? Saan mo ta kasta silin? Sorry, no awan ti maitultulong kukin ka. Umayak man pumasyar, anak ko. Oh, apayaya ka na yun ti yumayo dito balay, nanang. Taktakan nyo lang ti asawak. Madisturbo lang iti aramidin na. Ha? Awanan ti katulong mi. Iso nga ison ti para trabaho kadag iti trabaho iti unag ti balay mi. Ha? Nay, hapay ngay akas tamo silin anak ko. Anya nga apay? Rumbun lang. Tapno adamot serbi ti anak yo. Saan kat apapakpakan data kanya? Di ko na siguro. Agbalin adon dito'y balay ko. Gaputabak na angak. Ha? Naglaingin ngay. No aramiden nakit din na sugar mami na. Ha? Pudno mo saan ka di? Ay, saan mo't nga itikasta? Balasang ko. Ay na. No, ano tinapatid nga ibagayo? Pumanaw kayon. Tamakadistorbo kayo una yan. Si Line. No, awan napatid nga ibagayo? Saan kayon nga umay dito'y balay? Makataktak kayo laang. Nagalas gayam ti ugali ni si Line. Bastaws ti pa nagsasauna kanyak. Ay, saan mo gayam nga agbibiyag abak nang jay anak ko iti dinada. Tay sumot tinagbalin a katulong na. Ay, agbabawi ako no apay nga isaw ti inasawa ti anak ko. Idinto ta ni Aisel, nagpintasan ti kasasaad ti biyag na. Uray ni Mariaw, nagswerte, gapaw ta saan da pinanawan. Saan nga agmay-may sa ijay balayda. Ay, sana kas kanyak nga agmay-may saak. Kandi nakpayon masarungkaran jay anak ko. Gapaw ta saan mo kano apalubusan ni Silain nga asawa na. Kunak ide no ayaban nak ni Silain ijay nagdakkel abalay na agam sa ambo gayam. Ayan ya ka din daytaw yan napasamak kada kami nga agi na. Silin, sweetheart. Agawit ang manbihit. Mapan ko lang sa rungkaran ni nanang ko. Saan ka pumanaw? Dito'y ka lang balay. Ano niya? Kahit kulang mo ta makita ti kasasaan ni nanang. Saan nga minin nga umay dito'y balay? Sa mapan kumot kitaan. Ha? Rason mo lang data. Ngam kinapudno na. Kaya't mo ang makita ni Aisel. Ha? Siguro mailiw kan kenkwanan niya. Anya ka din deta sa asawam. Adan asawa na Aisel. Oh, anyang iti amok. No adda payla panggap mo ang makisinubyanan kenkwana. Ha? Uray pa'y subyala. Sigurado asan na ko na kayat na Aisel. Kaputan na ragsak itan iti na ti asawaan na. Ka? Umapal ka? Anya kumangit apalak. Gapo, tasaan ka anaragsak iti danak? Gapo, tasaan na natungpal ti arapaap mo, abumaknang ka, no siyak ti maasawam? Mabaling ka di silin. Husto da itan asang kadagulit mo. Basta rumara kita, tas sarong karak ni nanang ko. Ha! Patasam ti rumwarita! Agsinatan! Anya? Anay ko, nagsakit na talaga ti ulaw ka. Iyak makabangon nga agluto iti kanag. Ay, nagriga laki din ti agmay-bay sa. Hindi na mo lang aminin umay sa rungkaran ti anak ko.
Ay, daytoy ka din tidusak. Gapo iti inararamid kaw. Ay, no ni Aisel siguro tinakiasawaan ti anak ko. Awang kastoy asasaadag. Ay, nalaos ti panagladingit idi ni Aisel. Gapaw iti inaramid ni Jojo. Asyak mo lang tinangsog-sog. Gamita. Ay, nakaragrag sa akin tibiyag na. Idinto ada kami kun ni Jojo. Kaagpaada kami asaan anaragsak tibiyag na. Ay, Diyos ko, sabay ko ma. Tama pa kawan na kadagiti dakes nga inararamid ko iti kalabas. Manungal daw bitin ajak nakitkita arimwar ni nate. Kastaya, tatang? Way narakaw. Kanayon ang nakarikip ti balayda. Yung sabay mo ngamin umay sa rungkalan ni Judaw. Padasan nyo man na mapankitaan di tabalayda, tatang. Ang mga nadamat tandakas ang napasamak kaninana nati. Ay, huwag man nagpasaw. Mas daawak lang amin. Takanayon ang makitak iti paraangan danukwa. Manungal dawon ajak nakitkita. Ay, makapadanag mo ngagpaisaw. Nay, asino nga tati ang tuk-tuk-tuk. Nay, sarungkaran nak nga tati anak ko. Sana nakatrang ka na ita. Sobrang kalatan. Ate. Ay, pasensya ka na. No, nadisturbo ka. Madanaga na ngayon. Takaslamot dun sa angkarong rumbar dito balay mo. Ay, agiaman nagtaimay ka, Mario. Masakit ang ngamin. Ay, manon nga aldaw adanom lang ti ipapaunog ko. Hijak makabangon nga agluto iti kanag. Ay, wampay kidin ati lutuag. Asos, pinasaya at ipandakalangan ni ospital. Ay, Manugayang mga aldong agsakit ka. ay alabang nga ron, Mario. Ay, po, talaga nakapsot ako na. Kahit numabalin, payaban niyo ko mati anak ko. Hindi na mo ngaminin umay sa rungkaran. Napay ngagpaiso ka di nakamutin sarsarungkaran ni Jojo. Ay, po, Mario, wag mababawi ak itan. Nuapay asaan ani Aisel, tinaasawa jay anak ko. Tapay Mike, kuna man o jay ba ng asawa ni Jojo ti kaya mo. Ay, po, saan gayam at ikinabak ng tipang rukudan iti ayat, Mario. Tapay mo na ako ng tikas ta natin. Ay, nagalas ti ugali jay naasawa na. Iparit na pa'y sumarungkar kanya. Kan sumarungkarak ijay balayda. Tama ka disturbo akano lang. Taka day. Ay kit talaga nga raw asal alasaya ti ugali di asawa na nukasta. Wan, iswa pang hasim ka di, Mario. Paayabam kumadjay anak ko. Wait. Di ka madalagan natin. Tatalaga apayabak ni Jojo nga anak mo itama lang. Panghasim ta palubusan na kumamad sila. Adda ka nun ni nanang ija ospital. Ana, tapno awan mo timakon ko nam. Sige, palubusan ka. Nagyaman ang unay silin. Saan ka kadi sumurot kanya? Saanan? Ado tinaskan nga ramidag ija opisina. Diyak kaya timataktak. Silin, mabaling ka diti tumawat iti kwartan. Apay? Ada ka di impadulin mo kanya, ha, Jojo? Ha?
Sige. Tapno di mumut ko na, ikan ka. Amok mata siyaklatan tinamnamaam. Pasensyaan na ko man silin. Umumat nga ang trabaho. Kan may sa. At lang dito'y balay. Gapo tayo isugat nga rugti kayat mo. Alala. Awanan ti adu pa yan sao. Ato'y ti daw dawato makwarta. Agawid ka matlaang adagos, ha? Di ka agbayag ijay. Nawatam? Kasi kagaan nagbantay kini Nanang Aisel. Agyaman ang klaw na yan. At tinulungan yun ni Nanang ko. Anya ti klasim nga anak, Jojo. Apay abinay may am ni nanang mo. Apay asan mo man laang mata sa rungkaran. Kasano? Di nakbit ngamin palubusan ni Silin. Saan na kaya't nagkita ta? Anya? Kat, dayta ti makagapo abay-bay am matan ti inam. Kasta ka di? Dahito'y sigurong titusak. Gapo iti panagikalang ko kin kasilin. Inkulasay kagawan ti makagapo. Ginapununan. Sana nagsaya ti ugali tinasawak. Di mo ibagati kasta, Jojo. Aramidem ngamin ati pagrabangam kas may sa padre di pamilya. Saan kat amang namnama kalatan iti kinabak ng ti asawan. Agtrabaho ka. Iti kasta. Adamat bukod mo a kwarta. Kan adagastusam. Saan kat adumaw dawat kalatan iti asawam. Kan saan amabalin apander kalatan kan kuana. Aglalo no may papan iti inam ti saritaan. Agtrabaho ka. Kat sikat ti mangtad iti kwarta iti asawam. Saan kat asikat ti dumaw dawat kan kuana. Oh, ang yaman na kiti dahita pang magbaga, Maisel. Kaya ko ti dumawat iti pamagawan. Iti naramid ko iti kalabas ka. Pagbababoyak, ti panagisukat ko kan ka. Yaman niya nga ron. Napasama ka. Isa pasensya ka lang man kanyak. Sorry, Aisel. Pagyamanak pa ikit diti kas dyan ngay naramid mo. Gaputan na amok ni Ramil. Nga iso ti pudno ang mga ayat kanyak. Iso ti lalaki a pudno ang mga ipatpatag kanyak. Kat naragsaka kun iti danana. Sapay ko ma. Tama ornos yumatan ti may papan kada kayo ka ni Aisel. Iti kasta. Agbalin matan anaragsak ti panagdan nayo, Jojo. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Talaga siguro aday tuyan ti gasat ko. Gapo iti panangikulasay ko idi ka ni Aisel, gapo laeng iti arapaap ko akinanam ay tibiyag. Katita, awan pay laeng nagbaliwan ti amin. Agtagtagi balayak latta kat pagserserbiak ti mangup opisina nga asawak. Siyak ti agaw awer ken mangas asikaso kadagiti duang anak mi. Siyak ti agitulod ken mangsuksukon kadakwada iti pagadalan. Diyak mo naginggat kaano akastoy ti sitwasyon ko. Diyak mat makabirok iti trabahok, gapu taawan kat nga rod nalpas ko. Talaga siguro aday tuyan ti gasat ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Jojo. Ken ka pagayam, Jojo. Pasensya kan iti bagak. Ngam panagkunak kat si kamat laang tinagaramid iti kunam agasat mo. Dayta ti pinilim abiyag. Dayta ti pinilim apagbalinan. Sika ngamin tay tao nga awan diskarte na iti biyag. Nuan niya ti adda isulatan. Sursurwam ngamin ati tumakder kadagiti bukod mo asaka. Sika ti lalaki, sika ti padre di pamilya. Rumbang nalaang nga rod nga aramidam met dagiti pagrebengam kas ama ti pagtaangan. Alakastan pagayam Jojo, kat pagyamanak unay ti kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti
napalabas. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti agsasaruno a drama tayo. Ngem sakbay na, kayat kayo man pay akablaawan amin nga awan malabsan. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg. Agyaman kami kadagiti comments kan kablaaw yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers kan listeners tayo. Thank you iti anos yung agdengdengeg kadagiti drama dito'y nanumo at channel tayo. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita kat naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Mayra. May saakmat kadagiti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko may papan kan ayat. Nga iso ti puon ken makagapo no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Best! Oh, best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rod dita. Palpasag labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Best. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa imot kit di, When best. O ala, agawaam nga rod nga ilupas ti ko na mga ilupas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Bes? Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Bes? When best. Sobra. Magustwak launay. Makarelatak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Bes. Umay ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sika man, Bes. Mabalin matkit di, tapno saan nga iso ti kanan ta. When best. Mapanta iti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, ta
adda teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You're the boss. Ah? Mala, mapantangarudan tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ha? Jeffrey? Siyak na road, Myra. Ay na, maragsakan na makakita manan kan ka, buddy. Oket, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita ah. Wan nga road, buddy. Ay, kasi tisigod, ha? Awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay kahit kas iti sigod latamat ah. Awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa eh. Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki din agas-gasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kung nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agin didi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Ah, awan nga road. No adda, di kadwak ko man ang nagawin. Ang kas makita mo, awan kadwak. Isong awan pa nga road ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 itirabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naimasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No di na pala ngamin nagasawa ka na Jeffrey. Ha, ay unay kalapit din ay atonyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Dahil sakit nga raw bakit ag best friend ha. Kaya't naasawain na singad dahi titunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan ti tunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karuba tayo pa na Jeffrey. O sana na maya dayo ti pulay ako nada bakit. Unang anya ngay nga road kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti dayta lakay? Imposible ba't nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta. Ta napintas mo't ni Myra. Nasingpet kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang iti birukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka man, Tonyo. Nainkabsatan laang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumutlat ti kapisi dag iti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapurato nyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaakan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehyo kami. Intuloy na tinagadali di Amerika. Iso nagsina kami itilas udi ti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan ka di Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagam amuta. Kamaudyanan na. Nakita kamutlangan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangamin nga istoryaan ni Myra kanya. Iso akas lam amo kamatan Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat lang agsarsarita ta iti cellphone.
Numaminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imuta nagkit-kita. Kat itatanag kita kan nagamamutan. Patyag nga agbalinta moten ana singed. Kas iti kinasinged yo kin ni Myra. Saan ka di, bes? Ah? Katuwa na, best. Agbi-best friend tayon atalo ka da, Jeffrey. Ayos! Ayon, amangan no kayat yu tirumor. At daamok ang mabalin tayo pagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Eh, kwa, na love at first sight akmutan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di ah. Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayat ako na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama, nakayo matgayam. Word, di mo sa pa yan napuutan ti asidad ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Myra? Ha? Kuha, mama. Saan? Saan ani Myra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga'y mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Myra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali manantiisam mo, iho? Anya ti kayat yung asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mangasawa kakit din, iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makay bagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kung ti babae iakap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, best? One bes. Kasta ka di? O kat, anya nga iti plano. Kayat ko asawan, ada ka di mat feelings mo kan kwa na, best? Kinapudno na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? One, di mat na ibagak idikan ka nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang ano nagbalbaliwan, na magpaklan ngamin a chickboy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, paliiwam best.
Rabiin yung jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, di kaya't asawan da ito'y. Anyamatan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anyamatan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Best. Hello, Bes. Sabihin ti ayan mo. Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan, Ah? Ay, kwa, Best. Pasensya kan, Kinapudno na. Kariring ko laang. Ay, napuyatan ak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. Na di ka imawag. Ang mga no nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, Bes. Nadisturbo kan iti panaturog mo. Awan anyaman na, Best. Apay, ada ka di bagam? Imawag kami ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita ikilaon yun. Anya? Ne, awan mo't na ibagbaga ni Jeffrey kanyak, Best. Kasta ka di? Ni, naglukon. Mabiit lang nga ro tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, Best. Saanan? Ang mga no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan ako na sumurot. Ha? Kababain mo't ano ka na yun asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kaya't naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mata nasayaat. Ang Bes. Di ka agdanag ta nasingpet ni Jeffrey, Best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko mga Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papanmikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman ak na maawatan nak, buddy. Awan anyaman na, buddy. Aywan gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka din iti dayta, Jeffrey? One body. Apay, ada ka di parikot? Ay, ikwa. Awan matkit di, buddy. Di mat kunam abalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod ngayam ambok ka da mama. Iti kasta, matulag matenti kalay sa amin. Narigatan, ang mga nuuna andak may ti sa bali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa. Saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Ammo manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Ha? Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madmadlaw yo. Kasano ko mga agayatak kinkwana. Kat nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inam. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan mariknak dagiti garaw mo. Isuad imon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo day tamarikrik ng para kini Jeffrey, anak ko.
Nanang, At adala ang amasaktan ka. No agtultuloy ti kastarik namkan ko na. no apay mat ngamin akas to'y matan ti marikriknak, nanang. Apay nga itapay tadan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada kan ni Annalyn. Maawatak tirik na man ako. Ang umnasken nga aklo namon ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaituding para iti tunggal maysa. Iso alipate mo ni Jeffrey. Padyak ang masarakam tumutlaang ti lalaki, aparakan ka, mayra anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, Bari. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer ka iti kawas mo. Ay, yaman ka, ngamin. Pinatgam tikid daw ko si katiagbali ng maid of honor me ka ni Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Ay, yaman Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Nagyaman buddy. Awanan at talaga. Diya ko namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklunaklatan at talaga asaan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kagat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang. Sigurado ka kadin iti da itapang nagdang mo, anak ko. Huwan nanang. Umadayo ak. Barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak tanak no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkid dawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad mo to iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramitem. Wan nanang. Talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bale? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak.
Ngamjak mat mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan mat makagapo. Nang runa kat nagbalin kami mat anasingad iti tunggal maysa. Uray adda akon dito'y adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkarumat a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita kat agayatak pailaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Myra. Ken ka pagayam, Myra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatem. Nasakit man nga marombang laeng alipatem mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan lang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laang ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan mat asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilya na. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaang iti asideg mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam, Myra, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ti ikan biyagita, kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Jenny. Tubuak ti Aritaw Nueva Vizcaya ngam iti agdamakat at daak dito'y balasiw taaw. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak apakaadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti drama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Umay kayo manganan, anak ko. Nakaluto ken nakagao akon. Nakasaganan ti lamisaan. Mangan kayo kadilatan. Ayab kayo lang nga ayab, makarengreng. Ha? Ay, si Kangay Efren, di ka kadipay mangan, anak ko. Sa anak pa yung mabisin. Mga anak tulatan inton mabisinak. Ti kayat ko kumakat agigindan tayon amangan. Iti kasta, maramanan nyo matiin luto. Dagulit kayo mat. Kanan yu latan no anyaman dagita nga inlut-luto yo. Kabailan mi mat yagluto iti kanan mi. Ha? Nawanan ti pagayo. Pumanaw kayo dito yan. Tanay, ano pa iti aramidan mi? Makadisturbo kayo una yan. Sige nga Rod, anak ko. Apayan bakit? Pagsangit ka matan. Maladingitan lang amin lakay. Itian niya, bakit? Pampanunutak lang amin dagiti anak ta. Ah, Ililiwag ti kinalailo na kanya kini babasit na pa'y. Itatadadakaldan. Nagbaliwan ti ugali ta. oh, Nakadungdung uda iti kanya. Kanayon da nga agpasaklot. Saan na makaturog no awanak iti sibay na. Ngamit, saan na ko napaganano? oh. Maawatam ko, Mayda. Ngamir, nauntaya panawin ti panangibatim kanakwada.
Sa nga pulo mo't tinatawan tinapalabas. Manipod ay di ko nam nga gamrod ka. Ngam sanod gayam. Tasimurot ka iti sabali a lalaki. Kat italaan nagsubli ka. Amo ka nagbasura ka na kayo. Ngam nagbabawya akong dayta ngay naramid ko. Katagyaman, kaputa inawat naglata, Samuel. Hala, kosto daytan Carmela. Pasensya amlat taydan. Patsek kamawatan da kan tumat lang. Si Mangpet kamat gaya man, Jenny anak ko. Kaya't mo ka di ta itimplaan ka iti Diyos. Di kay man agin sisingpet, nanang. Sa anak ng agraraman, tapno agpasirbi kada kayo. Ha? Kabaelak ti agtimpla iti Diyos. Kaya't ko laang matasulnitan tinagkurang kada kayo kinimanong mo, anak ko. Ay na, awanen. Naladawan ti amin. Jenny, No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito'y balay ah. da kayo ti pudno a pamilya. Iswa da kayo nga rod ti pinili. Oho! Pinapanaw na kayo siguro ah. Iso ang nagsubli kayo kada kami. Saan anak ko? Talaga sinublian kayo. Gaputan na amiris ko ti bindut anaramid ko. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Nagbabawya akong ti inaramid ko iti kalabas. Patyad na kumamat, anak ko. Ala huston. Diyak kasapulan ti palawag yo. Pumanaw kayo man iti sangwanak. Ma-stress aklang lumakit kita kayo. Saan kumamad akasta ti panagsasauyo iti inayo, anak ko? Respetuin niyo kumamad. Amin na panagrespeto. Impaay mi idikin ko na. Ngam anya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbati na tayo. Kaslatay pimpiman a pinanawan ti makuna asilaw ti pagtaangan. Gaputa si murot kat nga rod iti sabali a lalaki. Wen, ngam iti dayjay. Kalmay sa pudno a pinanawan na tayo. Ngam saan mat ang nagsardeng a nagpawpawit iti para kada kayo. Pagrebangan na dayta. Taisukat nga rod ti inami, tatang. Jenny, pudno man ti ko natikabsat ko, tatang. Iso adi yung nga rod iboy-iboy ti pa nagpawpawit na idi. Ngamin, talaga mo ta pagrebangan na dayta. Saan ko nga iboy-boy-boy? Ibagbagak laeng taamangan no nalipatan niyo. Mas daawakit di kada kayo, tatang. Ha? Linuko da kayo lang arudan ngam inawat yu pay laeng ni nanang dito'y balay. Itatadadakkel kamin kundi subli, kundi asikaso kada kami. Ngam idi kasapulan mi, sana pulos nagpakpakita. Nairuang kami nga awan iti puder tayo, tatang. Anak ko, nagbabawyanan ti inayo tinagbindutan na. Isa pa nga asyo, tapakawanan nyo maten. Kasi ti panang pakawan, ken panangawat kumanen ken kuana. Oray balibaliktaden tayo ti lubong. Isulat ta ti inayo. Isu tinangipas ngay kada kayo. No awan ti inayo. Awan kayo ba't ita dito'y abiyag? Naita kumati kanayon alaglagipin nyo, anak ko. Nangag ko amin timbagbaga dagiti anak talakay. Nanyaman tinangag mo, bayamon. Awatem ka dilat taidan, bakit? Talagan sa adid akon mapakawan dagiti anak ta, Samuel. Nagimuladan iti sakit tinakam kanyak. Sa bagay, jak matkit di ida mababalaw. Basul ko matkit di Ala, bay-bay amon kunakmat. Gagangay na la siguro ti kasjay ajar na. Gapo iti inaramid mo iti kalabas. Pumanawag sa laangan dito'y balay. Ha? Lay papanam kumangay. Agsubli akpay laang ijay ay antikapsat ko. Tatulungak kadagiti negosyo na. Panawan na kami manen, kasta ka ni?
Samuel. Di kan pumanaw bakit? Bayam, nakasaritak tumanan dagiti anak ta. Ang no talaga kayat mo ang mapanpasyaran ti kapsat mo, panubusan ka. Basta agawid ka matlaeng liti balay. Sa dino tinangi kabilan yo kadagiti papel nga adda iti lamisan ije silid ko, nanang? Ha, ay ikwa. Inkabil kumit iti ayan ti drawer mo, anak ko. Nakawara nga min itay, iso nga inyornos ko. Ayan tay puraw a uniform ko. Kantay puraw a sapatos ko. Awan damatan iti sigod a pangikabkabila. At da iti cabinet uniform mo. Inhanger ko tapnosan ang makunas. Nalpas ko nga implantya day chay. Timot sapatos mo, at da iti may katlo a drawer. Inlabak idi kalman ta nakarugrugit mo't nga minan. Inton maminsan, di yu pakibibiyangan dagiti kagawaak. Iti kasta sa anak nga agbirbirok no sa dino ti ayanda. Ha? Diyak kayat apakibibiyangan nyo dagiti usar ko. Kabailak mo't nga urnusan. Iso abay-bay anyo dita ang nakawara. Maawatan niyo? Uuwan anak ko. Kat pasensya ka la kumanuan. Di ka agdanag. Saanan ang maulit pa Mangkita ka man iti mabalinta pagpalabasan iti oras, insan. Apay ka di manan, insan. Adda ka di parikot. Awan, insan. Awan ko nam. Ngam nakaununag mo ti panagsinaay mo. Insan, Di kan aglibak, insan. Anya ka di manan ti pagkaskas na ama. awan. Pampanunutak lang ni nanang. Aywan nga paiso. Kumusta kayo matan? Okay kayo ka din kini Auntie Carmela? Diyak abo, Margie. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ila ang tinakam ko. Gapo iti panang panaw na idi kada kami. Insan, idi dayjay. Panagkunakit nagbabaw yan ng tikas ting inaramid na. Iso ang nagsublimatan kada kayo. Ita kadipay. Ita tadadakkel kamin. No nakaamiris ko maidi adagos kat sinublian na kami. Saan kumamat akas to'y kadag sentigurak ken kwa na. Insan, Amom kadi at tumukno sa dilangit tigurak ken kwa na. Nangaruna numalagip ko ti ipapanaw na. Nagsakit ti naramid na. Iso nga anusan nangarod alak amon ti gura mi nga kabsat ken kwa na. insan, amin tayo kat agbidot. Amin tayo kat agbasol. Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit din. Kan may sa inamday jay. Iso tinakautangam itibiyag mo. Iso apakawanam kit din. Si kamot laang ti marigatan no pagtali na edam tigura iti pusom, insan. Efren, anak ko. Ingkariingan di adem. Naidasar kon ti pamikatan tayo. Nagtimplaak pa yan iti atasyo. Nakaipaputo takmutan iti pagdigusyo. Maring matlang na dyan, ton madamdama. Ingkariinganan tapno saan bumaaw dagiti makan nga insaganak. Dagulit kayo mat. No kaya tiyo di da kayo ti mapan mangreing. Ha, Maring tumat lang na dyan kunak lang arudan. mala. Sumango ka nga rudan iti lamisaan. Umuna ka na mga nanak ko. Di kayo man mandara-mandar. Amok tiar aramidak. Efren, anak ko. Pakawanan na ka din Nagbabawya ako unti naramid ko iti kalabas. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kun. Ipatpatag kayo unay, iso ang nagsubli akon. Katsapay kuma, taikandak iti may sapay akon daway. Tapno sulnitak ti ato ang nagkurangak. Adula amin na kita ngay bagbagayo. Makapaawan gana sa mangan. Ay, papanamon nga, Efren. Di mo pa'y kinot ko titiginaok akanaam. Agsubli ka dito, yan akaw. Efren! Ket, kumusta kayo matan kadagiti kakaanak akmanang? Kayat ko asawan, tilinangan yung agiina.
Nagsubli ka din, ti sigod at trato dakan ka. Ay, saan pa'y ading ko? Mariknak tinalaos agura da kanya. Gapo iti panang panaw ko iti kadakwada. Manang, Nagsakit ti panagsasaw da kanya. Kaslasaan asyak ti inada iti kasyay apang pamayanda. ay, maawatak tirik na manang. Ang maawatak matirik na da. Naunday ngamin apanawan ti panang panaw mo kadakwada. Ay, Sonya. Ikararag tayo. Asa apay kumatalaw-lawagan ti Diyos ti panunot da. Kat mapakawanda ka matan dagiti anak mo. Huwan ading ko. Daita amot ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Kat mamati ak nga iti saan nga agbayag. Maurnos matlaang ti pamilya mi. Awan imposible iti Diyos manang. Patyag ang mapasamak tumatlaang dayta. Basta ipakita ken ipariknam kadakwada ang nagbabawyamon ti inaramid mo iti kalabas. Huwan, Sonya. Aging ga si bibiyagak. Diyak tumao mga agserbi. Kan agkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Nasaya at matasimmangput kan Jenny anak ko. Narabyan ka mat. Apay, ay naman ti ibagam ha. Agpakawan ka kadimanan, gabo iti panakilalakim, idi? Nabartag ka. Anak ka nabartak nanang. Nakainumak laang. Amok ter aramidak. Amok ti bagbagak. Jenny anak ko. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan da ka, ha? Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan mi ti pamatag ti maysa nga ina. Jenny. No amuyo laang ko ma. No kasano ti rigat mi idi pinanawan da kami. Narigat nga awan ina ti maysa pagtangan. Nang rona no kasjay ngagsakit kami. Amum ka di asap sa pulan da ka. Sapsapulan mi ti panangaywan mo kada kami. Ngam awan ka. Ngamin, adda ka iti sidong ti lalaki nga agragragsak. Idinto tadda kami dito'y nga agrigrigat. Anak ko. Itatadakkel kamin. Itatanayruam kamin nga awan ka iti pudir mi. Agsubli ka. Uray anya pa'y aramidam. Saan da kan ama pakawan? Tandaanam dayta. Maawatam. Itaman pa'y ngawan ni nanang dito'y kusina. Napanan na nga ta. O sino ti birbirugam, Jenny? Ay, kwa? Ni ka din, nanang? Ay, saan? Apay kumasa pulat ngay. Malagip mo kadi pa dagiting bagbagam ken kuanay ti rabi? Nga, anya, manong friend. Nalaos ti bartek mo asimbangpat. Nagsangsangit ka anang sidir ka ni nanang. Imbagam pa adi mon tupulos mapakawan. Gapo iti panang panaw na idi kada tayo. Ustumat, tanay bagak daytakan kwa na. Makita kan mariknak ti nalaos sa panagbabawi na. Panagkunak, talaga ang nagbabawyan mo't ni nanang tinaramid na. Isa panawan mo't siguro tapno pakawanan ta. Ikanta pa, iti may kaduagon taway. Ay saan? No si kakot ka ba ulam apakawanan? Siya, saan? Jenny, Apay, nalipatam ka din tikas ta unay arigat tayo idi simurot idi sabali a lalaki. jak to pulos malipatan day ta ading ko. Ngam idi day jay. Napalabasan day jay. Isa panagkunak. Rebeng na lang alipatan tayo yung tinapalabas. Basta, kagurak unay ni nanang. Kagurak, gapo iti panakil lalaki kan panang panaw na idi kada tayo.